Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ukiut 64-it qaangiuttullu kiisami utoqqatserfigineqarput. Meeqqat 22 qallunaanngorsarniarlugit nunatsinniit Danmarkimut aallarunneqartut akisussaaqataasuniit, tassa Ray Barnimiit pisortatigoortumik sisamanngormat utoqqatserfigineqarput. Ukiut 64-it matuma siornamut utilaariarta. Gabriel Schmidt meeqqat 22 qallunaanngorsaanermi siuttunngorniassagamik aallarussaanikut ilagiinnarpaat. Taamani arfineq-marlunnik ukioqarpoq. Aallartitaaneq pikkunartoq. Ah, det har været hårdt at komme igennem. Assut artornarsimavoq. Ilaquttanniit peertinneqarnermiit angerlaraluarluni meeqqat angerlarsimaffianiittariaqarnermut. Nuannersutut taaneqarsinnaanngilaq, isumaqaraluarpugummi angajoqqaatinnut utertinneqassalluta, taamaattoqanngilarli. Karla Lucia Knakkergaard maanna qanganngorsimasoq aallartitaalerami feriaannarnissaminik nassuiaanneqarsimavoq. Misiliutaasullu maani Fedgårdenimi tikeqqaarneraniilli qallunaatuinnaq oqalunnissaat sakkortuumik piumasaqaatigineqarsimavoq. Vi skulle kun lære dansk og dansk og dansk og dansk. Morgen, middag, aften. Danskisuinnaavik ilinniartinneqarpugut, ullaajugaluarpat, ulluugaluarpat, unnukkaluarpalluunniit. Kalaallisut oqaaseqaraangatta inerteqqutigineqartarpaat, ajorluinnaraangallu ineeqqamut mattuttarpaatigut, aatsaallu ajortuliornerput paasigaangatsigu aniseqqittarluta. Vi forstod, nå, har jeg gjort noget forkert? Meeqqat 50-ikkut aallartinnerani aallarunneqarneraniit pisorpassuusimapput. Aallartitaasuni 22-usuni amerlanerpaamik tallimat qulillu akornanni taamaallaat akornatsinniipput, sinneri peerutereersimasut. Taakku ilarpassui inuunertik tamaat inuuniarnerminni ajornartorsiuteqarsimapput. Nunagisamiimmi oqaatsinit ilitsoqqussaniit, kulturisamiit, minnerunngitsumillu ilaquttaniit qaninnerpaasaniit qimagutsitaaneq oqitsuinnaasimanngilaq. Utoqqatsernerli kinguleruttunut Red Barnemiit ullumi anngunneqarpoq. Den har vi kæmpet for i så mange år, så det betyder rigtig meget. Ukiorpassuarni sorsuutigisimagatsigu assut isumaqarpoq. Kiisami taama pisoqarmat assut attorteqqavunga. Utoqqatsertussanit pingasunit siulliullutik utoqqatserput. Qanimut isigaluta Røde Korsimiit aamma utoqqatsernissaat pisariaqaraluarpoq. Aamma danskit naalagaaffiata. Ilaanikuuppummi nunanut allanut ministereqarfik aallaqqaataaniit peqataanikuuvoq. Pisortatigoortumik utoqqatsernermi matoqqasumik aaqqissuunneqartumi utoqqatserfigineqartut sisamat najuupput. Red Barnemiit naapertuilluanngitsumik iliorsimaneq taamaalilluni apuunneqarpoq. Røde Kors aamma suleqataasimasoq utoqqatsereernikuuvoq. Danskilli naalagaaffiat utoqqatsernissaminik politikeriniit arlaleriarluni peqquneqartarsimasoq aamma maanna Red Barnemiit peqquneqartoq utoqqatserumanngilaq. Aallartitaasimasullu naapertuilluanngitsuliorfigineqarsimanertik pillugu naalagaaffimmiit utoqqatserfigineqarnissartik inuunerminni misiginngisaannassagunarpaat. Jeg synes, det er det mindste, de kunne give en undskyldning. Minnerpaamik utoqqatserfigineqartariaqarpugut, soorlu taamak atuariartortitaasimanitsinniit nassuiaanneqarluta, taamami pineqarnikuunngisaannarpugut. Nunatsinniit Folketingimut ilaasortaatitta aappaa Aleqa Hammond Skype-ikkut apersorparput. Red Barnellu pineqartunut utoqqatsernera qanoq qisuariarfigineraa aperiganni ima akivoq. Tassa pingaaruteqartorujussuartut uanga tiguara, isumaqarama inuiaqatigiittut atukkatsigut pingaaruteqartuuvoq ukua inuit aalajangersimasut Danmarkimut aallartinneqarnerani pissusilersorfigineqarnerat inunnut taakkuinnaanngitsunut sunniuteqartorujussuunikuuvoq, kisiannili uagut inuiaat kalaallinut qanorlu aamma naalagaaffimminngaanniit pineqarnitsinnut tunngatillugu annertuumik oqaluttuarisaanitsinni inissaqartinneqarlunilu sunniuteqartorujussuusimanera isumaqarpunga peqataasimasunit nassuerutigineqarluni utoqqatsissutigineqarnera angisuujuvoq pisoq aamma pingaartorsiutigisariaqartoq. Taamaakkaluartoq danskit naalagaaffiat utoqqatserumanngilaq, utoqqatsernissaminullu marloriarluni piumaffigineqartareernikuugaluarpoq kingullermik 2009-mi tamatigullu naaggaartarluni. Illit Folketingimi ilaasortatut tamanna qanoq ingerlateriaqqissinnaaviuk, imaluunniit ingerlateriaqqinniarpiuk? Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq inuiaat kalaallit aammalu qallunaat akornatsinni immitsinnut pissusilersortarnivut pingaaruteqartut aammalu torrallanneqartarsimasut nassuerutigineqarsinnaasariaqartut illuatungeriittut saammaaseqatigiinneq ineriartorfiusoq pilersinneqassappat. Taamaattumik isumaqarpunga naalakkersuisumaanngaanniit naalagaaffiup akisussaaffik aamma taanna akueralugulu ingerlariaqqiffissatut atortariaqaraa inuiaqatigiit naalagaaffeqatigiinnerup iluani attaveqarnitsigut nukittorsarneq annertooq timitalersorneqassappat periarfissatsialaavoq inuiaat kalaallinut ataqqinartumik pitsaasumillu kiinnernissaminnut uani periarfissaqassallutik. Kisianni taamaakkaluartoq aamma takusimavarput Avanersuarmiut nuutitaammata taakku aamma sivisoorujussuarmik nukissaq aammalu piffissarujussuaq atorneqarnikuuvoq inuiaat kalaallit uagut pineqarsimanerput akuerinagu utoqqatseqqutsinermik pisariaqartitsinitsinni oqariartortarsimavugut. Aleqa Hammond. Pinerillu tamaasa aporfissamik aqqusagaqartarsimalluta. Aleqa Hammond, taamaakkaluartoq danskit ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen ungasinngitsukkut oqarpoq utoqqatsernissaq pisariaqanngitsoq ajuusaarlunili taamatut pisoqarsimanera ingerlaqqittariaqartugulli, ingerlaqqittariaqanngilagut tamatumani? Isumaqarpunga una pisoq imaassinnaavoq qallunaat isaanninngaanniit annertoorujussuartut isigineqanngitsoq. Kisiannili uagut inuiaat kalaallit ikittunnguulluta pineqarsimanerput annertoorujussuuvoq aammalu inuppassuarnut eqquisuulluni aammalu kinaassutsitsinnut inuiaat pineqarnitsinni annertuumik initulluni. Taamaattumik isumaqarpunga una qaappialaannginnartumik qaangerneqarsinnaanngitsoq, pisariaqarpoq naalagaaffeqatigiinnerup iluani illuatungeriilluta assigiinngequtigut ataqqineqassappata aamma uani assammeqatigiissinnaasoqartariaqarpoq ingerlariaqqiffissarlu ataatsimoorfigalugu aqqutissiuunneqartariaqarluni. Inuiaat kalaallinut pisariaqartipparput. Aammalu naalagaaffiup Qallunaat Nunaata kalaallinut isiginnittariaatsiminnut tunngatillugu saammaateqatigiinneq annertunerusoq aqqutissiuussinnaagaa isumaqarpunga. Isumaqarpugullu taamaakkaluartoq aamma Folketingimi suliaq tamanna eqqaasitsissutigisuassagipput inuiaat kalaallit pisinnaatitaaffitsik pillugu nikussaariartornerminni pisut oqaluttuarisaanermut akueriinnarnagit aamma ingerlariaqqiffiginissaanut qallunaat assatsinnut isaassiffigineqarnera aamma akuerineqarluni ingerlariaqqiffiusariaqartoq. Ilinniarfinni ilinniartut ilaat ikiaroornartumik ajornartorsiuteqartutut imarsiornermik ilinniarfimmit isornartorsiorneqareersullu. Pinngitsaaliilluni kalaallit ilinniarfiini misiliutissamik pinngitsaaliinikkut quisitsoqartassanngitsoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Taamaakkaluartoq maanna inatsisiliornissamut piareersaataasumik suliamik aallartitsivoq. Atornerluinermik ajornartorsiuteqartoqarnera pasitsaaneqarsimappat misiliutissamik ilinniartoq ilinniartulluunniit tigusiffigineqartalersinnaanerat pillugu. Timikkut anersaakkulluunniit nakuuserfigineqartutut malersorneqartutullu misigisimasut isertuussamik najugaqarsinnaanngorput. Inunnik qitiusumik nalunaarsuiffik pillugu danskit inatsisaat, tassa inuit normui, tassa CPR pillugu inatsit, nunatsinni atuutilersinneqarnissaa Inatsisartuni partiit tamarmiusut sisamanngormat akuersaarpaat. Taamaalilluni inuk timikkut anersaakkulluunniit malersugaasoq illoqarfimmut allamut nuuppat kommunip nuuffiusup pineqartoq kommunimi nuuffigisami aalajangersimasumik najugaqanngitsutut nalunaarsorneqarsinnaanngortissavaa, tassa isertuunneqarsinnaanngussaaq. Imerajuttuupput suliffimminnik paarsisinnaanngitsut nikagineqartarlutillu. Taama danskit tungaaniit kalaallit Danmarkimiittut isiginerlunneqartarnerat nalunaarusiami saqqummiunneqaqqammersumi ersersinneqarpoq. Tamatumalu kingunerisaanik kalaallit Danmarkimiittut immikkoortitaasartut nalunaarusiami naqissuserneqarpoq. Kalaallit 20 procentii kalaallinik angajoqqaaqartup ukiut kingulliup ingerlanerani danskinit isummanik pigiliutiinnakkanik assigiinngitsunermillu misigisinneqartarsimapput. Aamma kalaallit qallunaanik kalaallimillu angajoqqaaqartut 16 procentii Aamma taamatulli misigisaqapiluttartut erserpoq. Kalaallit apersorneqartut 15 procentiisa missaanniittut Danmarkimi pisortat sullissiviini kalaaliunertik pissutigalugu nikassarneqarlutik narrujuminartunilluunniit qujasaarfigineqartarnerat aamma misigisassaasarsimavoq. Kalaallillumi Danmarkimi pisortanit sullinneqartarnerat ilaatigut isiginerlunneqarnermik kingunerisaanik kingunerluutigeqartarsinnaasut Danmarkimi Kofoeds Skolep pisortaata Robert Olsenip oqaatigaa. Kalaallit danskinit isiginerlunneqartarnerat kingunerlutsitsisarpoq. Grønlændere i Danmark som gruppe har det vanskeligere, end vi troede. Eqimakkatut kalaallit Danmarkimiittut ilimagisatsinniit artornarnerusumik inuupput. Suliffittaarniarnissartik ajornakusoortinnerusarpaat immikkoortinneqartarlutillu. Kofoeds Skolemi kalaallit Danmarkimi inooqataaniarnermikkut ajornartorsiuteqartut atuartinneqartarput ikiorserneqarlutillu. Kalaallillu isiginerlunneqartarnerat allaat kommunimit sullinneqartarnerannut sunniuteqapiluttartoq Kofoeds Skolep pisortaa oqaluttuarpoq. At man ikke bliver taget alvorligt i den sociale forvaltning. Man bliver ikke taget alvorligt, hvis man ringer et sted hen. Soorlu inunnik isumaginnittoqarfimmut saaffiginninnermi sianernermiluunniit pimoorussamik sullinneqartannginnertik misigisarpaat. Kalaaliullunilu Danmarkimi nuanninngitsumik misigitinneqartarnermut tunngaviusarpoq. Tamannalu aaqqiivigineqartariaqarpoq kalaallit Danmarkimi najugallit pitsaanerusumik atugassaqartinneqassappata. Misissuinermi inuit Danmarkimiittut kalaallinit kingoqqisut 2000-ingajaat peqataapput. Taakkunanilu 15 procentit kalaallinik kingoqqinertik pissutigalugu ajornerusumik pineqartarlutik misigisimavaat. Soorlu atuarfinni, suliffeqarfinni, sumiiffinnilu allani. De har i hvert fald ikke lige muligheder, og noget af det skyldes sikkert, at de Naligiissumik periarfissaqartinneqanngillat, tamatumunnga pissutaasut ilagaat allanik tunuliaqutaqaramik. Aammali peqquteqarpoq isummiuteriikkanik isiginerluisunik naapitsisinnaasarnerat, piginnaasatillu pillugit nalilerneqassanatik eqimattatulli nalilerneqareertarlutik. Ajornartorsiulli aaqqiivigineqarsinnaasorineqarpoq. Inunnik isumaginnittoqarfinni kalaallinut sullissisarneq pitsanngortinneqassappat kalaallit oqaasiinit qallunaatut nutserisinnaasut atorneqarnerusariaqartut Kofoeds Skolemi pisortaq isumaqarpoq. Allatulli aamma iliuuseqartoqarsinnaasoraa. Tolke kan være en måde, hvad hedder det, viden kan være en anden måde. Nutserisutigut ilisimasaqarnerulernikkut taavalu isumaginninnermik suliaqartut pisortallu sullissiviini sulisut eqqaamasariaqarpaat sullitaminnut ileqqorissaarnissartik siumullu isummereerluni isiginerluisarnerit pakkersimaarneqarnissaat pisariaqarpoq. Qaasuitsup Kommunia avinneqassappat aningaasartuutit nammineq kommunimit akilerneqassasut Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Tamannali naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaannut uniunnarlugu Qaasuitsup Kommuniani borgmesterip isornartorsiorpaa. Akiligassaq miloriunneqartoq akuinnarneqarumanngilaq. Regningi taanna kommunimut tarnutiinnarneqarsinnaanngilaq oqarluni avinniarussi taanna ilissi nammineq isumaginiarsiuk. Arlaatigut isumaqatiginninniarnikkut qanoq avinniarnissap aningaasalersornissaa pinngitsoornani tikinneqartariaqartussaasugut kingusinnerusukkut. Nunarsuarmi kommunit annersaata avinneqarnissaanut Naalakkersuisut aningaasaleeqataajumannginnerat inissaminiissorineqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissummut akerlerluinnartut inissisimasoq. Tassa naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutigineqartut ilagimmassuk Qaasuitsup Kommuniata avinnissaata sapinngisamik piviusunngortinneqarsinnaanissaata sulisutiginissaa. Qaasuitsup Kommunia marlunngorlugu arlalinngorluguluunniit avinneqarnissaa innuttaasunit aamma kissaatigineqarpoq. Siornami marsimi missingersuummik taasisitsisoqarmat innuttaasut 79 procentiisa avinnissaq kissaatigaat. Aasiannilu innuttaasut tamatumunnga isumalluarput. Tassunga tunngatillugu sullinneqarnerup pitsaanerusumik ingerlanneqalersinnaanera, suli pitsaanerusumik ingerlanneqalersinnaanera angorusunneqarsinnaassammat. Saaffiginnittarniarnerit kommuninut immaqa taanna oqinnerulissooq. Massakkutut ajornartiginani. Avinnissarli kissaatigineqaqisoq 50 millionit koruuneqassasoq nalunaarusiami allassimavoq akisunaarneqartarsinnaallunilu. Kommunimi aningaasartuutinut allanut akissaqanngilaq. Kommunip annertussusia, inuttussusia, aamma inoqarfippassuaqarnera, ingerlanera akisuuvoq, massakkullu ingerlatsinermut oqarsinnaavugut tassa taava kisiat akissaqarfigaarput. Isumaqatiginninniarnissarlu siunniunneqarpoq. Kommuni akissaqanngilaq, taamaattumik naalakkersuisut taassumalu oqariartornini aalajangiusimaannassappagu. Taava pinngitsoornata kommunip tungaaninngaanniit isumaqatiginninniarfigisariaqartussaassavagut kommunip aningaasaqarniarnera pitsanngortinniarlugu. Kommunimi avinnissamut suli ileqqaagaqanngilaq, aningaasatigummi kipiluttunartorsioreerpoq. Kommuni avinneqassaguni immaqa 50 millionit avinnermut atorneqartussaassapput aamma avinneqareerpat ingerlatsinermut. Tassa taakkua aningaasat uani eqqartorneqannguatsiarunarput. Taakku uagut kommuniminngaanniit immikkoortitsiffiginikuunngilagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aperaarput Naalakkersuisut kommunip avinnissaanut sooq aningaasaliumannginnersut imalu akivoq. Uani massakkut takutikkami taanna qanoq taasarpaat nalunaarusiaq misissuineq takutippaa avinneqassappat annertupilussuarmik illoqarfinni ataasiakkaani tassani illoqarfik kommunerujussuarmik tassani avinneqassappat taava annertuumik aningaasartitat qaffassapput. Taava tassani massakkumut pitsaanerpaat uagut isigigatsigit taakkua sanaartugassat. Taamani kommunerujussuanngortitsinermut tunngatillugu isumaqatigiissut nereqqitaralugu suliassat allallu siammarneqarnissaat taanna siunnerfigalugu iliuuseqartariaqartugut. Taamaattorli kommunerujussuaq avinneqassagaluarpat arlaatigullu aningaasartuutinik tunngatillugu pisoqassagaluarpat Inatsisartut taava tamanna aalajangiinnarumaarpaat ilalissanerlugu imaluunniit ilalissanngimmerlugu. Kisianni massakkut uagut oqarsinnaanngilagut imatut akiliissugut. Patajaat tassami mianersortimmi arlaatigut aningaasarneq ingerlatsinissamut tunngatillugu taanna taamaalernissarput ajornakusoorpoq. Kimmi, naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi qupperneq 15-imi kommunit pillugit imatut allattaqarpusi tassa kommunit kattunneqarnerat pillugu suliaq naammassillugu suliarineqassaaq. Taamaalilluni kommunit aaqqissuusseqqinneq inuit qanimut oqartussaaqataanerat naleqqunnerusumik aaqqinnissaa anguneqassammat. Tamanna soorunami aamma akeqassaaq. Soorunami tassani nalilersorneqartussaassappat assigiinngitsut. Kisianni kommunerujussuit avinneqarpata imaanngilaq taava qanimut oqartussaaneqataaneq taanna annertuseriataassasoq. Kisianni taakkua paasissutissat allallu takutippaat massakkut kommunerujussuanngortitsinermi 90 procentingajaasa naammagisimaanngikkaat kommunerujussuanngortitsineq. Taava taanna uagut politikerisugut nalilersortariaqarparput, qanoriliorluni taanna annertusarsinnaavarput. Naalakkersuisooqatigiinni imaluunniit Qaasuitsup Kommuniani borgmesterit Inatsisartuni ilaasortat sermersuumiisut arlallit akerliupput imaluunniit taamatut akiliisoqannginnissaanut akerliupput. Suliarli ingerlateqquaat ataatsimiititaliamillu pilersitsinikkut tamanna pissasoq inassutigalugu. Taanna aqqutissaanngila? Massakkut borgmesterit sisamat ataatsimeeqatigivugut, kanukkalu ataatsimeeqatigalugu, taava tassani assigiinngitsut suliat ingerlallit tassani oqariartuutit massakkut taava tusagassiortunik tassani tassanngaanniit nalunaaruteqarnikuuvugut. Taava taanna naleqqutaralugu suliat ingerlatissavarput. Taava nalilersuisoqarumaarpoq qanoruna pisoqassasoq siunissami. Soorlu oqartugut suliassat kommuninut tunniussorneqartussat taakkua 9-minngaanniit 15-imut massakkut tallimaannaat tunniunneqarput. 100 missaani tunniunneqartussaagaluarput. Tallimaannaat tunniunneqarput. Sooruna aaqqissuusseqqinneq tassani aamma kommuninut annertupilussuarmik iluaqutigineqarsinnaavoq aningaasarsiornerit tungaatigut. Taakkua ujartortariaqarpugut. Naalakkersuisut siulittaasuat tassa aningaasaliisoqassanngivippoq aat. Uani Inatsisartut tamanna aalajangerumaarpaat, kisianni massakkuugallartut naalakkersuisut oqarput naamik massakkut aningaasaliisinnaanngilagut sanaartugassat, suliassat allallu taakkua kommuninut tunniunneqarnissaat siunnerfigineqartariaqarput. Taava tassanngaanniit nalilersuiniarta aamma Inatsisartut tassani soorunami oqallinnermi peqataasissaassapput aamma nalilersuissapput kommunit avinneqarnissaannut tunngatillugu. Kisianni Qaasuitsumi innuttaasut oqariartuutigereernikuuaat avinneqassooq. Taava aamma taanna qatanngiinnarsinnaanngilarput. Kisianni taamanikkut avinneqarnissaannut tunngatillugu qanittut naleqassanersorluunniit paasitinneqannginnikuunngillat. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu. Qalerallit suliarineqanngitsut akitsuuserneqartussanngorput. Akitsuusiinissaq pillugu partiit 2016-imut aningaasanut inatsimmut akitsuutit pillugit ilaannakortumik isumaqatigeeqqammerput. Nukissiuteqarnermut kiisalu neqinut eqqussanut akitsuutip siunnersuutigineqaraluartup taamaatitinneqarneranut taarsiullugu qaleralinnut annikitsumik suliarineqarsimasunut imaluunniit suliarineqanngitsunut akitsuut atuutilerniarlugu isumaqatigiissutigineqarpoq. Politikkikkut isumaqatigiittoqarneratigut Naalakkersuisut akitsuummut aalisakkanik tunisassiorfimmi qaleralinnik annikitsumik suliarineqarsimasunut suliarineqanngitsunulluunniit akitsuusiinissamut siunnersuummik isumaqatigiittoqarnissaa piareersarneqalersoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum nalunaaruteqarpoq. Kulturisiornissarsuaq aallartiinnaqaaq. Nunat avannarliit kulturisioqatigiinnissaat ulluni tallimani pisussaq Katuami ullumi aallartippoq. Kulturisiornermi ilaatigut sammineqassapput nipilersorneq, qitinneq, isiginnaartitsineq, atuakkialerineq kiisalu aqqusinerni eqqumiitsulioriaatsit assilialiornerlu takutinneqassallutik. Suleqataasullu tamarmik nunanit avannarlerniit aggersuupput. Nunat avannarliit kulturisioqatigiinnerat ullumi pisortatigoortumik tallimat qeqqanut ammarneqarpoq. Sapaat oktober 25 ilanngullugu pissalluni. Kulturisioqatigiinneq Kommuneqarfik Sermersuumit aammalu Napamit sulissutigineqarpoq. Nuuk Nordisk Kulturfestival 2015 ammaanersiorneranut tamassi tikilluaritsi. Avaleraasartuunik pisassiissutissat agguaanneqarmata aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Krusep tamatumunnga attuumassuteqarpallaarnini erngerluni saqqummiuttariaqarsimagaluarpaa kukkunersiuisut arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsut Deloitte nalunaarusiami allapput. Aalisarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep avaleraasartoortassanit 85.000 tonsiusunit suliffeqarfik taamanikkut piginneqataaffigisaa KNT ApS, Kalaallit Nunaanni Tunisassiorfik, pisassinneqarnissamut qinnuteqaateqarsimanera tunngavigalugu suliffeqarfimmit siulersuisuunernit siulittaasutut aatsaat pisassiissutissanik agguaanngitsiarnermi tunuarsimanera nalunaarusiortut uparuarpaat. Aamma suliffeqarfimmik piginneqataanini tuniniarsimagaluaraa iluatsinngitsumilli. Piginneqataassutsilli tuniniaraluakki ernerminut tunniussimagaa nalunaarusiami allaaserineqarluni. Aalisarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep avaleraasartoortassanik agguaasoqanngitsiarnerani suliffeqarfimmi KNT ApS-imi siulersuisuunerni siulittaasuuvoq. Taassumali ilisimasimanngilaa piginneqatigiiffik siulittaasuuffigisani avaleraasartoortassanik pisassinneqarnissamut qinnuteqarsimasoq. Naalakkersuisup suliffeqarfimmik piginneqataanera taamatullu qanigisaata piginneqataaginnarnera eqqarsaatigalugu tamanna naalakkersuisup nammineerluni naalakkersuisoqarfiulluunniit qanoq iliuuseqarfigisimasariaqaraluaraat Deloitte nalunaarusiami allappoq nangillunilu. Piginneqatigiiffimmit qinnuteqaatip tiguneqarneraniilli naalakkersuisoqarfimmi sullissisut ajornartorsiut maluginiarsimasussaagaluarpaat, Deloitte allappoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse aallakaatitsivitsinnut aggersarsimagaluarparput apeqqutigumallutigu pisassiissutissatut agguaanneqartussat pillugit ingerlatamut attuumassuteqarnini sooq piaartumik ilisimatitsimannginnersoq pulaartuunissaminulli itigartitsivoq. Una timmisartoq Tasseven naggammik nunatsinnit tingiinakaseqaaq. Maqaasinassaaq soorluli kammalaassuaq inuulluaqquinnarlugu. Tasseven kingulleq nunarput qimallugu tallimanngormat aallarmat Air Greenlandimi sulisut misigissutsikkut attortisimapput. Ikinngut naggammik aallalersoq ungagisutullusooq isiginnaarpaat. Maqaasinassaaq. Air Greenlandip timmisartuutaasa tassuuguani kingullersaat Nipiki ukiuni 36-ni nunatta silaannartaani angallassinikkut kiffartuussereerluni Canadamiunit pigineqartussanngorluni ullaaq manna nunarput qimallugu aallarnissamut piareersarpoq. Eqqumiilaarpoq ullumikkut misigisaq aamma sila taamaakkami, ukiorpassuit silarluttumi atoratsigu, maannakkut silarluttorsuaq aamma aallarpoq. Maqaasinassaaq. Tassuuna ilaasunik angallassissutaavoq 50-inik ilaasoqarsinnaasoq. Nunattalu silaanut sananeqaatsimigut naleqqulluartoq timmisartortartoq oqarpoq. Sananeqarnera taamaakkami taavalu suluisa sananeqarneri aamma immikkuullariikkamik issukullaallutik sukkaatsunnguamik timmisinnaalluni soorlu tunua takusinnaagipput, aquutaa tunuani angisoorujorujussuuvoq sukkaatsunnguamik timmisinnaagami. Allanilli aamma pitsaaquteqarpoq. Taavalu assakaasoqarfiit aamma ningusorsuullutik. Taamaakkami, sisamanillu motoreqarami ataaseq ajutuussagaluarpoq, marluk ajutuussagaluarpoq, suli timmisinnaalluni. Taamaakkami, assorsuaq naleqqupput. Timmisartumik ingerlatsisuunngikkaluarluni naggammik inuulluaqqusineq misigissutsikkut attortinnartuuvoq. Attortinnaqaaq ila ukiorpassuit taanna suliffeqartitsinikuusoq. Aamma inuttut nammineq inuulluaqqunissaa tigoriartornera taanna inuulluaqqunissaa tamanna aamma pingaartorujussuuvoq uannut. Tamatsinnut. Tassuunilu kingulleq silamik sapernuteqarani naggammik aanngarpoq. Misigisimanaarpoq, soorlu kammalaassuaq inuulluaqqullugu taamatut oqarsinnaavugut. Qanoruumi nutaarsiassaatigut taakkuupput, sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.